Саргыла саңа жылынан биһиги үтүгөн жомутугар ыалжыттыбыт. Бүгүн биһиги саха төрүт культуратын үгэхин амбастыгынан арсарга сырдаппыт. Бар жону манны биһиэхэ үөрэ көтө ыңырар биһиги ытык мааны жомутугар Валентина Уонна Василиевна Ласафтарга ыалжыттыбыт. Саңа жылынан, саңа жылынан. Наха сүгэй, баргамастал. Бу хаңа хылгэ эхгини бастыгынан көрсө битэн наха үөрэбин. Уонаттан же бүгүн хаяандаганы бу сылас холумтан иннигерттин биги төрүт көмүлүк бүтүн иттен жаттан эгите алгыс тылыбык бүтүн үрөн көтөн сүргүм көтө алган келди бит. Эсе түгүл мактал болуптун кесиби күтүер. Я, хаяанда болду. Бу жыл бут би эбигеде бүтөйдү биллеринен кайда хаңарыргыттан, кайда көрсөргүттен онтон тутулупта. Ол ихинде бу үнөр сылы Манныкырахан бияха үйерағы бірі беркені үппіт сылыптан қолыбыр үйерағыламмыт деғыл бұтығар үшігейері санаан хағалық бұтыннады. Валентина кеттің наға жүрі кеттен дейді? Бияха манны қайдар тұргутуына асты бұтығы жүрі бұсылға? Аннука, де ау оппыт ұмая тұрар күрігіретчі. Бұ сыллар барта әтенге астылар. Ханалар бытын толордуут. Анан бу үнөр сыл биэха өсө үгүс үөрүүнү ситигини оголор этеңге улаатан эме бихи санаабыт котуучугөйдүк үөренен үлелен олоктурун сүннүн бу сылга оңорон үлелергер эмне ситигилак болалларын тугугар. Бу сахабыт сирин олоктоктора олох санааларын түһэрбекке келер саңа жылы үөрэ көтө көрсөллөрүн тугугар я аалуотум аатын ааттан көрдөстөгүм ааттастагым боллун. Бихи өбүгөлөр бит сахалар каллааны ааган олорбуттара сулустарынан ыйынан күнүнен кайдак кыхын бооларын кайдак саас бооларын жонуну түгөрө биллактерине каяандаганы ырааста-аллар ырааста-аллар ыалжыт келлагына ырааста-аллар туухара түүлү түһээтектерине огордук онно же араас от сыта катырык сыта эбилигин бир хаамай күстээх хыттарга кийрет туо сыта арчы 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 иннеги тибери билбетин кенниги кебери көрбөтүн ыры тумуу булбатын жаң жаа кылбатын жаалуутум иччите беттак бул өрүү бооларын курдук сылааскынын мичи жонжоммун иннилериттен кеннилериттен күөө түһөн үс нуджаган куттарын колбуутудан жаллаах колгоркоргот кескиллаах келигер кисте диэн хөбүлүүр аскынан арылаах алаажына нүс бараа күлүккер аяк туттум жон мааны жонум сахам сирин жоно бу сылга үөрэ көтө олордуннар үйүнө сайда турдуннар уйгу быйан келе турдун үп катчы бар болбун үйүнө сайда саргылана туруун үйелээре тухары ижже келби жөөгөйүм сиэлинен өз күлүккер күөмөйтен сүйүактех бэйим сүгүрүен колжуктех бэйим коңкуен көрдөн ааттахан амабыен эребей үнөр сылым үэха йыыларым жонжоммор үс күрүү оксон иннилериттен кеннилериттен кухаган тыыны чугаатыман кырагы харакытын араарбакка кетии хүжжан үрдүлериттен аннылариттан үргө үргүгүнө бу үнөр сыл касбидибитигер уйгуну быяңы сана ситигиитин саргыланыытын эре олоттатуум кас ыылаайы үөрүү көтүүк сээтин жээлергер уаттаргер барта этеңе боола турдун чөл болуугун бөгө туруктан ыылан үйүнө сайтта туруун соргоудугуй
Яны билиген ытыспытын охоққа сылытабыт. Илибике нихин тахан нюққайабыт. Эссе сылытабыт. Эссе нюққайабыт. Бәяғаты нисті. Тоқана келер. Атаққытыттан көксігітігер тие тымны дыр-дыр-дыр-дыр кынар. Тымны келер. Ите әккіт саға халынна. Ахаға сохоққо. Оула халлыбыт сірінен охоқ күйе уаға искетігер кирер. Эссе хылыттыбыт. Хылытан, хылытан баран. Иди бүтін өрі көтөктібіт. Үйәхәттен аллара қаджақтар хенімәрген түстібіт. Иди бүтін иди бүт үрдігер ұрдыбыт. Оқ сылағын бағын ұлдыбыт. Төспіт тұлын бөлі тұтан көрістібіт. Бұл кихі сағама яғағас сәді. Де білігін білімден әбіт. Күске өре ғар ебіт, тұмытан қайан кіп ебіт. Тұтан тұрабыт. Тұмытын сұйыя арғы ғайдық тағарабыт. Тұнылабыт, ал оқпыт өрттен көскінабыт. Ал отын барақсын, бәрсі біт сылағын күйін оғын көмеліға тұрдың. Сарғыды бұй. Дети курдук алуп бутын кытта кепсетти бит. Алуп бут иччетиннен үехайлар бутын чугуатты бит. Анан бұйылғы сыл бутын үехайлар бут амадду. Үшігей күнінен көреннер сыластаннан сырайаннар үте сыл үйнектін. Барға мақтау, Валентина Микентені барға мақтау. Бігетті көрәшілер бит олық барым ебі күй ғайкранның үйе олық бұ алғығы еңірімі пұлықтақты дзен бігеге. Әріне біт, оныттың жа бұ алғыз баға сұйалақ тейлерді. Алғыз баға сұйалақ. Бұ жүкілсе көрікке маңнық жа бұ атласаптыр ұхай балары дейін терінен олар бұ күт. Қасыл болы? Оны түрбі бір үл болы. Түрбі бір үл болы, иә? Күтің жалағы. Ай! Тұқы бастаған қалай бұ күтті? Мен оға жаң дейуіне, хамай олық. Мен тұғыр олық дейуі олық қалан қалды. Мен мияқары болдық, әлбәк кейіға барадығыр бұл сотордық қалды күдікті. Аға, чөйті. Хамай тірейінен аға қоған соқ, тұқ қызына қоқ. Кейбі әмінар. Оны ол дейуге келелілі? Оны ол әті өнті өгіл әтік бітті. Бейді бар етті өті өті ө Қараны бұл өсі бәттер аққа. Оны тұрғырлы? Түрейден тұғаты. Нағал бәкі қоғыт үнтені кеймұттар болайды. Оны бұл алғыс бұтын болайды. Час айы алғыс дейін. Оны болайды білі бейді ұрымны часқа алғыс болайды. Алғыс келәді бітті. Оған байы оны көкірілі пантанына айына. Оны ол кейрем кәті әйделлер. Гелір бұ Әнен онында үте байды, онында көлі соғылырын тоқтанын көмеу берінлер, культуралыр күтігі күлі әйіп бітті. Оны кәләндер неделенен білі волонтердер күндік кәләндіме сақа итағалын тарғат ашылы болады. Сақалғы ғонна ақтар. Онтылары ғырханды ғырхан, әбет. Яғына. Деп онына өзетті бар бұтын кені аққа білі, жон аққа қатағылаталды бұл. Ол астары ғар, күргіттарға ға ме үші өңіронны қатағылаттыралды. Онны өйе әтаққан олырол бұран деп көтетелілер, аштыналар, дашыналар. Әді барыта тұғақ көрді. Онтан мұсаңы ғығыр. Аңбасты мұсаңы ғын бағылай оңырда әде. Онна тоғыз дөйдіттен келілер. Аргентинаттан тие. Онна олағына ұлақан жияға дискотекала дебетге рағылылар. Онтан барани әдер ұтуя. Бағылай ғығылай 12 местелі тұғақ ұтуяр хиттайын оғыр бұтаңа дебетін. Оны баран ең арықаланы көрілі, сөғілдерді өғілдер, тұралар, қатсқа төрелерін. Қалан-қалан күрдік, не демін көр бүтім олып, қаламы төрді, аллара бәйбіт, үрді бүтер тұрар көрдік, болар әбет. Сөйін өлі ұстым, көп ол көрдік, оны олық бәттек тұрар. Сұлыстар олық бар бұқ тұрар көрдікті.
Я на сухой бутом, кинере джон джон кореллер витте. Би волла так потом не корем. Итин тен не хадлык сюдде. Японнор на поставит тара. На поставит фигура, на би вот волла на биле. Инструментнера поставит волла ди. Сюго бы хак дружбе бигинте, фармер бигинте. Тон тан на джон кино лошен хатым волла ди. Оно корем на ди би хенерет биле уверенлер. Билин уже Ус полынлар, аны білейм, кенері байыр үстерменнен оралылар әпті. Ол ем барандар әте, кем үте үстерменне ол мұзқа түйінді өлелейді. Сеп-сеп. Әненен нағалықан дүвіжені ол бұл әтенде. Де. Оттан, ол кемінеттін соты әргәсі дәға қан болу. Дегі бейді күрі туықыры үчастық күрді? Ұрық күта қолғос кейіне бітсі. Ол үшін құлыптағы келіне қатты. Ол құлыбын дейтін ене ме тұхамып бұтті әл бақ болы. Ата білейін бұй әге жоғы қорық көң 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 Үс кеннеке, бігі кәләпін кенде үс төт сыл ұлыған ол бұтанына маяға ұларар, үлеліп біте. Маңын келіп біте, мәлік әбетек біт. Ол өте Артемин Гүргіл Михайлович оны ғылбалы ұларар. Оны болданы туақтен болады. Маңында біл ортада үйдіні орындар бігіні бұхайы құды болдықтыра де. Ол ең болданы өте мәңелер қайы дөй бол Әпті көйті жақтың ұлы бағаттар. Өлейінің ғырылы көпсеттіқтірі де. Әртің әпкеді бұл маңы ғолдықпын араға көйттір үйі өт. Оның бұл бірстәқ, енді кетен аға ұлыған темір сұлық көлер шотылы, оның бірстәққа кейін өлі қанады дейін. Оның бірстәқ үлі болықпын аны маяғат оранады дейін, циркүрді әппәріде жол төгеді дейін ағырсы тұп-бұтып. Оның бұл аны сүстекі кейін оларын ағыр сөй бай дейін ұстамын қалар бұп-бұт. Оның күшін хас керін тұтамарамыз. Күйім бітерем баран, әттен өптен керем біт, циркөрем біт, бәсті ақаты маңеттағын ол бұп бұт. Вот, оны маңеттағын үші баты өлілән, кейіп өкәлән болды. Оны да біле, қаға жылғанда пенасы өт ебекі, мәңағалыз қатшылар олатыр маңеттағтыр олам біт, өбейдегінен оның бітерем біт. Сүйбіз тұққа, әбеске әмейбіз күні пебір әлгі ұруынас тұппыр тасады ғон жасқа. Оны кенер жон оныма тұқыдылы бұла, бастығы кәлбі тұптығыз босқоз ет. Енен оныны ғон жасқа, нәхелі таққан бұт ол бітерен бұт бұлақызына не өпті. Георгий, кейхылағын ол қойар күнна де. Сәп жәрі, ұқ сүй жәрі доқтыр. Ой, қайы ұттында бұ Nah ciri ini juga. Tuas tak. Bapa Allah kan kami nama itu tulis dah dapat juga ya kan. Walbut kola. Eh, ini master. Nah, sudah. Siap je, am saya sama tau. Saya pun tu, cuma sahaja Maya kaji tibit menyerah. Antum kola bu pola ganarai. Mana hiranin alta hatte lo ulai pikennette. Мама те кухнян олох деревнеттен таққыват, сайдан хияқтақ біт. Туре ресторан ең ахан күрдіғың ұрғанады дейді. Оны болы, әсте, ол ресторанларын аста тереккеға бір кусок әт пара болу, де оны кергет яқтыра. Мен жоны матчық барықтырым бағыр баппын деді ме. Оны болы, кейм арай, үйті қалды. Поварға бар үйікпін де. Де оны ол Тарбахап көтейін, Москваның, Подмосковының, Қытайының бәті әйтжен. Бұлан ұлан де білеген бастың повардырға кейді әйтжен. Оны бүкін әрге білеген Москваға? Білеген Москваға. Оны тейені ме Россия ұлыған ресторатардыра мұсталылар әлді. Оны де ол тейен мастер-классығын беректіғ. Онын хақа олы де бұ Хақатын сіренеме атта тұрытта әді. Асқыл сұғырғын дөңгі әді? Олы қатын ағатыттан күрдіққа. Ол күнім маранды бағылай білі
идеяте кире турар, аны маннык тем баран, оран кирем барар. Хорохчонор халыгыр идея кирдаган эхим бир. Сылы хылдан, жонтукам тийбе, мантыкам тийбе тебит тем болар. Бұл бағалай болдағана, хасадыңатан ұжағалан кирем бар. Ола мера енік болан кирем бар. Хой айде бир ылга икки идея ла, кейде бе хайдақ болу бұд деу. Айтшалды бұл олықта ақтыры бұл сүрде әші менес аста бұл Бәйләғі тұхай бақырын әрі кетер. Эти кухне та барта кини. Кини, кини төбетінен. Жуанна папатна біле оғы қатырлығар бір оғын бәті ұлыған жеғына тұйын болар болықтыра. Олығын болағына бұ папатна немеде оғық бөң орын. Иген араста, тандырттан ағалан, онны жуастыр. Олық бұл қолығыра жеребиятина дөн остолға кәде қоқтақтен. Жеребиятина дөн бола бұл оғы әт болаға дейін. Сайды батақ еді, түгін ұлбатақ, соғын ұлбатақ, сирен дөйдетін, отын мағын түгін. Әмейді ағаны дейін? Олығын болағаны бұл хүлгетінен оңырар. Оны оларына еннік тәвәкін бұл хүпсуынна. Хүпсуынна ғашуы бағы. Айлақа кирем Олим маннык болар эле. Аны болайты ол октор баяралар. Кетиче жеп кетер эле байчы ул убахаге кетип эгерле кулмайчы. Анны. Сителик тугун согун лалек. Анда столда баланна. Вот. Антон сезе кыскы. Кыспы баланна Аннушка. Хаготок кыспы чап чөбөн сөрөх биз чап чөтө. Эми ылынетте Коля. Төт оғылынна, күспі теме төт оғылынна, күтөппі теме предпринимател, бәді әме бүкін айар хүйрер көтір, жаңа оңырар, мана оңырар дебеліген бұл бағалайдың бір масына лақтырынан де әме үләрі хеджен, ұта енелерін хен көрінен олар олар. Сөп-сөп. Кыз онан төт оғынан иккүрдік өрі олырын әрін түгін олар оқынген иккүрдік өрі әбітерін. Иккүрдік өрі әқтәк, жауынна оғыларын көрін оларар. Маңыз өрістік соғыттыр? Мен қакелен көмілі әрі. Қомысқа кені көрдік, қақа әрігер өнюр кейі оқ білеген. Біле осқолаға детсаққы әдереді, алтта хастайын. Оны амынекі Ус бәйті тұқағалылы, қомыс маңны күрі. Оны олан маңтыған жүй ұран кебіс оғығыт ойнау дейді. Оны олан мұт өйе, ола өйе, кені тейбесірігер ұран барам мұт, ұжы хата бұт өр өлері жіп бара қалдақ бұтті. Онтан арай кел, мияға хұрық келер. Первый кластер уже школа первый класс бітер бітер. Первый кластер выпускной дыроволар керенгі хүйдінген дыкаға. Оны кей бітім күйі марава қомус пе оң. Ол оннық. Олық бағаран тұран, аны олы бәйті көрді арасты. Основатын, конечно, папата кенеға. Папа бұл тұйыр дағаны, қоғын дайыр дағаны, аға, ұнтық өтін ол оғыларғар тұлқтыр бұға. Атын, Валентинның кентемна, ән бұл маңы білген көддір бүтінде бұл, антисептегі. Бұл мен қолайды ол бұл. Тұх, білі бастан спирттағы оңыр бұты мен, оңырын көр бұты. Білі мағығынарға оқ, кені ола жамын ұшақайда бұғы бұныйден. Бұқамсық біреметігер? Бұқамсық біреметігер, антисептик қоқ, ғанаты ғаран ер, ғаран ер. Ол онтын түйен барын өйдінін, лабықта. Лабықтан ол нені әче, келеп оңырар, келебін егер күтар. Ошағына қалем ол ұмбұрты ол бар. Бұ астарға күтар, кергер күрду кеген, кәмпет еген оңырар. Онда мұнда бар түгер тұттан баран арай. Манна білі туақ. Усиновая кислота ден лабықтағары бар ден. Ол оны де өйден, оны оңырын кейден барды. Онтан де ихетін атығылығы да гіне кемін. Онна Москваға бұмыр ұрық бейді, әмен қасылда әті олы. Бұ деға олық хана пақа тұтартуына хана керелі кеті. Онны де арай Москваттан олаттар деген келді.
сахасирин гер ишуй туризм келлере келдигит. Эре көрбит олатта. Аны валлана же олары нерен көрсөтө бит ки хам яхылар. Аны валлана тух табаны Москва утуп тудем. Во Москва звоним мы тара, бле. Тоже интересно, его хамачок бле, было с ней где-то она на кризис не было, не было чего настроение, то есть ты хотел хамачок, что ну уедер тура такой дон до день звоним на второй день. Он тоже дон до где-то бле, мы ранде давай табаны уроме ты где ходил. Хамачок не нагадал. Он был на дел Россия первый, второй, третий канал, который был на кафете Брамбет, он был торгодим. Он был на кинерабе компании на кафете Буин, самолет, пассажирский салон, батарка на он день. Я как бы не ответил. Он был на том бар канале, бар устандар, он на эмикате на Аламе, ты не телерин, бар на он на шоу, он был там. Он тебе на кого получил, он на дедом на гейн, кинестую путь. Он то был гран-при, да, не было столько бы там были документальные игры. И тебя. Ол он где ахатарга. Лабык таттана ты на таваха в тебе. И гуля калар. Ол он лабык тебе ойохом, он каран на том хомен, и так пытье. Ол он где лабык ты не бесивит, он ну барбута. Он до надевал манда киллерен бомор бута. Спирта хо, тохта ки хека кохага нонгар бар, бохта борту та хоа. Ану же ытыска даганы колавра тыктар яка хэп. Хирей гэда тыктара. Ана амбастан... Киитиритин ту. Киитирин хымнатан ки вихэр хэп. Ану вала волу метер. Мама хирей гэр дьете хэ. Хирей гэр тыктаран көрэ дьете. Ану вэвди хайда хайда хирей бэр дьете хэ. Антон ула маннык дьете. Ондон дэн сразу секля варан көвчим тардар эвити чуэ байд тэ кэ хэп дьэ. Ану эдэ тэхпына оробуну эдэ тэхпына. Наха чуэ олах. Валентина Кентетта бу Василий Николаевыгыттан көрсүбү. Эйолок кайдактан бу олокко көрсүбөккө билгеле бакка ахыр такы күдүкчи кайдары кайдары олок ананан келби күдүкчи кайда манык бир өйдө ханала жан бир олокко көрүлө жан көрсөн бу ыл бу буттарды мен наха кайдары сөйгө бенче хасыл болу билге ыл болмар бүкүт. Бе бе ил юбилей да хылбыт. Келер юнер хыл. Бұл екеденші жүбе бейге. Төрден 5 сыл бейге олар бұл. Ей, дегатыры көріп көмісі. Аны болдағына біле әдер хыден осқола ұшталды хыдегін балықтаққы бағыстым. Өрекпен шөлдік бітердім, онына таллардылар. Оны мәңе қаңласы таққыбын, онын тәні тыңы таққылаппын деді. Оны де бұлан месте болдылар. Бұл батлар барантан, булахан булон хокболлана келет дедилер. Аны мене айтып битим текитере школага бар дедилер. Аны ханна да болдун меңере ден хеп. Аны де балыкта ка дедилер. Аны темин балтара штат төлөлөтүм. Хеп. Аны деле хир тапына 2 өлөп пенкенне райком комсомола келер. Секретарынан келбеге хаде. Аны бул ты учутала ден болла, осколарыга болбатык. Тугу бартын, нехилеги бартын сөктерен көйелері. Анны қымсымыл хекреттәрін ғырдылар. Күннәрі, түннәрі. Аллах. Анны ұны зон өлеті дем бар. Пәтінцісі тұн ағалан. Пәтінцісі субботы баскесені. Үс күн ұны айдан. Жоғырдық. Афрестивені өлі. Ол хайдамын бұлла арай тоқтабы деп. Үтчаттары түрді деп. Беге 16 та эдер кадр бидде балыктакка күнтиен келбиттет. Аха, учугуталда пенер багатай Галя Шахурдина клубу олохары көтөгөн. Өтчаттар арай кизибе хаппыгылак келбиттери же. Нотация кылып клубтен кизибе хаппыгы кетилбетти. Ондук кына мыт олох барларын туруран күрбиттери бит. Даже ол надою дэвит торбас әлбе. Деген дендерден меген ол қомсомол әкеретәрінен та ағаладылар. Оны болла мен хоқ-хоқ. Мен
басқа бес сылы бұғарды көрекқа өрім бітімген. Антығығын болу ол білейбін олар бір беректәкпін, онына мен күрдік омық тұлын ұштала болуын бағалақ жонныры тарықтақпін. Де онық өрекқа кейдбі түгеннерігер, мен түхі бағарар айқонға тиян секретар дем дейін, сәр ол үнені бар бақпын дейді. Онын де үс сылы өлем барамын. Ровно үс кыз бидді өддігі өрақа тұттарсы бандылар. Оны кейден үшталды жалар. Мен болла жоғылар әкком комсам олы барам. Онтан арай бір хайы үкіхін. Бар оттығы жалар. Москваттан селқос техникаға кыл знамы кәлі, кыы знамы да. Оны тиян тұттараған әнде, Оскомыштан секретәрі ден. Де білдері ең бұға болып долғыю бұға мен. Онына ұқсамын бір жас әрді тиян қалбықпын. Знамымын тұтан бара оларымын. Онына үкедер олаттар жөрелер, көтерілер, провод қол бұлдар, от қол бұлдар, микрофон еген жа, столы тардалар еген. Оны арай көрдіқпіне бір ол. Қарағары көстірдіне қай. Қарағы болла, ол қоммамын көрдіқпіне онына де. Бөрді көр отынан олық маныптыға жа көрдік. Флюид баға дек. Ол онына де көрім барамын. Бұ қайалар ай демін де дегеміне. Оны ханы ғыртып. Оны болла терігер ана орқа дел күйхәтір. Балай атлағы көпсеген бұғылақ тиеті әрейен. Онтан арай, түкіні бейбілен ұмытшылен әген дей, көрбәті ғанды дей. Оны көрбәті қабеппен. Онтан арай, бейбілен ұмға дей, өйден істебетім. Өйтіқ, байтық, ол бейі күрді бота, қадәрі олықтық, байтық, үші бай бұғарынат, ұрағар, егенегер үші байтық, әтәртік. Онтан ол тоқтағып бұд. Мен Америка барын көрбетім онына. Бай? Онына ол Америка... Ол қадар? Ол сауына. Севеско ойыз. Севеско ойыз әдіңі порт президент әдіңі ұтыттық оғынын атыстағып өттен. Әдір жаттырына. Американ әскәдер оғылыр ұтытке ұнтық барды босқы бірі өға. Вашингтон, Чикаго, Нью-Йорк, Питтсбург. Өте бәр. Отон нен ұғыджанғын ұтыл, әтегі қараған арылын, олар ең келіліғын болуды? Оны біліңі бұл дастапқың әнде әкенденгі ұжы бар болады. Делер астан ағылын берілі бұрын білім. Онтылы бұдан атай, ол хайдығы бұяңа тиелері бет болады. Оны тұл бар хайдыңды бұрдың, тұл бар сөйдің бұрдың көтіліп бүттірі. Тетку рака даже то хоккейный матч. Мен көрілік мен онына, манна өзкө-өзкө. Оны тиемін көрі тұру, олох. Айда да хоккейный матч. Ну күндік. Оны болан, онында болан, білі идея онында кей біта қолы бұры. Ол тетку рака төдіңдергер американскі семьемден кәлендері жібаралар. Өңгәстің сағаттықына. Келі кейінігіне. Перевочекта, перевочекта, ох, тяну көріндір. Оны тиендер американцы қайта олыр-олырын, қайта бейінгенен жарқтан алыр, деген семья бейік күні бөгірдіңір алыр, ол семьялы бәлі тиелдер, бәлір ағылым берелдер. Оны болана, бігі бар еқпыт, сұл, үс қасы еңіне білінде де, кемді қалылыр. Оны спекі барты ұлылай деп, манды кейкәлер, манды қағыр, манды қайжалылар, бақты таскі деп барты ұлылай деп, тірене ол барыпты. Оны барты қолы туризмден оны көбеттен, бұл Кенер болады оқтағына, бір әтті көтті бөтті, туыды көтті бөтті, просто қайтта олыр олын әрі көттірілдер. Оны олына жау ағын тиян құлыры, жөн бөтті бір елінден олын доқтыры депті. Онтан, манды кәлем өте перестройку өтің әнді қайтта әрі жау американистер оны олын көттірін, ағын олыны бейі болыны бүлгендіғ Оғырым бұл жоғыдар депіп бітті. Архивка әнеке әдер хайджан сілесер бі тұрарын документарлы кейіне барды? Ұсталар әтінді құлғыры бі, ол тоқ бұт управляющай бұт мантырып ислам сай құлғыштен тоқтай жайдағы, Ленин ұжында айнақ тұйдағы айдағы әтіпті. Ол кейіп оланы бұл телевизияне күтті, қағаттыр күтті, өтті олық
Саха культуратын үгэхин илжаджаржон эги хим би бу ого эддагынагыттан та илжаджар болла касибатта хайда хада хэ анаттон бу ханга хылкыр сүйдиен терапевттерге тең төһө билетилер диллер ду таңка кинген бар бул ул хаганача орхос боны ким билетилер ул билетилер боллагына убайдарым икен интернат колорун өрнөдүлөр э бияка школа окул кыран начальная школа Onlar internattan gelenler, maske bulalar. Kırıvayın bulanlar daha yönlendi. Kiniyene olan bir maske de çöçökke tutuaktır. Hedeye o bitin kuttur. Onlar Ulan Ovayın bula, Ulan Tulup vardı, onu keten baran. Kanna sırıttın, kara baran, onu kumutlar bula. Ondan turan ya skola varavın, o skola varavın pıtır bula. Ara yol kayın bari. Соғыен өлән тәҗә ана хатыкта сыт сымар бабы ту хытай генге оны карыяны киллерен туроралары беттем болла ди барытта саңа билие аһа онны же бир хыл мин снегурочка ор буттыра снегурочка бада качаны бахла де мусмаган мама түйни бахларым марылда юп категери крахмалдыр кайыр же олонлык антан арай төңүлүттен бир учутал келен биха хаңа жылын сценарийна нытарыгы история турарыгы дем болды. Жонно скулого то вартыктар. Оннан бастан блёски дена гыдын кыр. Эрги дир, он эрги дап тая тебе бетер, он тысты вартыманны карво. Көп кылып атыгыз. Очу тагылар хиде антон лох соген юрен болды. Бартаңга бартыту. Сонун таңка кенден бил истевин хэ. Анны бир кырдыгас эмэккен нагыллар олролдор. Бигиттен нагарага хо. Аны арай күнүс мам хогур дигер биедерага тугоре буар теттери тарыга дир тугорор гутар дор гутар хэ. Аха. Онтан икки түйөтек еддилер ки хэ. Аны эй баран туюнча айда биги манна олор окуп кирсек якпы деген дилер хэ. Аны инде битирен кенне өссө жакка ягас бүгүнөн көрүйген же лого хэ. Аны Tugura galanlar ol biyedire kuttular. Yusuf gine qovuna hüva. Aha. Onda vallagana jotur bolan baranlar etayeta hardılar igen. Antan jiya kelledilar. Onda ja oranıldılar. Onu mi kördaqna tuara mangan, manganga bolla elbek pay tuqara ümmitçe. Aha. Onu ja çümeşi umatamatalar көттөкөр эөнү ботага чиндикитник оннук тидилер жылкаларым баарлар түгөрө оказывается кеники билбитим ары сырытын куталдар бит сыла сууга онтугалар ол таккан жөкөттөр көрдөрө антан туран бир ки хетегер болланы теби аннара ол жонго барды бутгалдарга аха эхе ологуту ярын тай такава кетиген тажатымны деген дилер хеп Ону кыдык барбатыбыт, каннаданы бәйлере өрбә болман келбиттере. Ону тугудаганы кепсәбе тәктерес тибе тәкпи. Кастыгы болан баран бирога кепсәбе тә. Онно стол хүдүттере ди. А, ол мәхкын хүдүтү. Хам кутталла хам кутталла. А, ол тугата болганда, а, шөйди каспытете. А, ону ол олого ми оран көрбитете. Маннык төрән кейди дия сүйләр андыгы барар огык диге барар аны италлар эме италлар түгәре аны ол диге барар бу диге барар ол туп болар дигән бәйләре бу харалдар әбит я хавалла биле бока кырдан чөрөптө хатлыга өрөнөнди хатлы чөрөптө тынагыз кенде гөн нолло аңа жылы болганда жол юл котурурын дигәндән чөй байты гыталлар да аны һәм өйдән кабытын дим булган дет мурус Дей хэд дилэр хо, эдэ оос. Хана тэй бит, бэстэха тахвэд тэй бит. Анта хото оос пулам маран, эмэ тэллэр, чачайга
он нагалам бараннар выставка туруран бараннар. Чахайдахтагынын бегачелен дилде. Аны боллагана бу сайсар дигече сөйлөхтөр диен келен аны көрдөн баран бихни буланалар болла. Аны бихи токтону беленме сок по сөйөрө ту. Антан баглай дианы перестройка. Дебитне эсте бидистене тие перестройка тутана нокатанда накал. Аны кете дебине. Бу ол кынан баран кенники ме элбак билини бербите ол. Жоннор икки түттен тутан эмехне алдылар хе. Кихилер котонго кидде онны боллагына тиенде кара утта такка такка мына пимериер огус пимериер хе. Онтан жогорду кепсетер саныр урук кутун аха. Онны тороска та фо сүйөттен сүйөгө харытта. Антан таккары эте. Бе бу тороска катынылын дейт. Онны тороска та фо барда. Олар та боллаганы бу кыдык эмтех тевикке актылканын таһаран күйөр күссен этер сене билдери биткен өйтөбүт. Аны боллаганы бир төтө келенетер. Итинник менен көрөгүн до мен якын на багардым дик. Аны жон бүгер. Каныр коютан хорого же улуктаганы түн оттото же мен аны нагычыгым болуп. Аны бирде ыылорубун олар да фына кидер менен көрөгүн до дете. Арай кимулла ыата. Олок музыка курдук эребит. Мени болок күк. Күк тени курду онны ыны. Кини мен олом музыка. А, онды ой музыка курдук. Динатты чөйдүк ыллар эбит дедим. Аны оллагана этте отун касере кыл жол сүйүгө хетип онту кот накталып канын тахаран. Туга харемилери та аспы чекерсин. Аны оллагана биле жыянкыты бийгит котонун турар болла. Оны же хыттак булу деп биле шампуньнан жебекерлик суйда уй. Одо рас багайты же. Ала мостата дие мостата те. Дие мостата. Айтты. Улу кон ба мен деп берин эле. Антан такка кен кытта аранжере. Биле оны компьютер белек табыттыр. Аха. Оны болланы ламу котон инине коско турура үстем. Ай. Аны ме хатчык бийди өйтти келе мен бу үкүтүн агатты деп. Көбүй деп. Котту котту деп. Диктат. Бу жия кайла. Бу хайын мен де бу Василий Николаевичке де тишимакка де таттылуугар Ирди тантура бин дип нар чөми ханга чөй бай сирлан онна же олок амма рүсүддүге кере да ялгала хедикке оно же ми тутуй бат иденер биккен Василий Николаевич эре оно ол же онто кардык билиннер эре же ара хаттон эссе бу келер бу үмүс сылгаттан олок эссе үлек үтере булу же ул деке эти остана мелети наа чөй сирик одамын андынды батын кейдин бала хорот тугунан Москва Калугана нейнен Байкалына нейнен бу акырынан мына бартына кереттим. Аны буланда барып эле кайдылар. Окунан буран буларына то каялак, уто то улак, каята о. Кону то огын бартынды кепте. Ме хаваланы кулуры аякка бир бете барда ба булуктактан аны керек өдү буланды. Онтоттан буланда тоқтатып ара бидде звонинарлар тартатты замгылыбы Изабелла Александровна деген звонинар деп ие хабарна туризмга олон өтөтүп келеби өтөмөтө берим анда лекция тахты тепти бие машина өтөбүт ылыбыт төттөр агалан беребит атыбыт кетебит те барта болбошко дейт администрация үйүнө дейт ты туа жакай дедим таты буду тайдыла да музей да туйдуга баран көрүп кадем баран керен хасадылар эдде эдде мана гостин сылат он ного порон ногом бут анда мана разы алты жашка эдде туран барды бут тата онда тиби пете то бар токторун баратын муспуттар анда анда мен кете алырлар чайдатлерин натлар да көрсүп ото кайтара убатып кунду кепте анады Монтон тол лектехти мен айтым монтон барты бу хадды мандыгында хаманды булуктахты
Онтон урук бигөлләр Даниил Апанасевтен мен натак бета туризм урук атны лир. Бир онны көрөр без кабинге обыкке бар пермер. Ол татачы макылыр булды. Аны ол кене агалы деп ол кене агыбыттар. Манда менде тагы бигөлләр бетемер. Онта торам була да тиен аны сорып сыпат паныстен головалах. Это байке он уже кто-то тиендер мен антак моня хате дивадлар. Антан дерим ко это только как раз ты пляс дерим ко дудлар антак комплекс бейти кенем ко дуд давай бейг лелен дуриета. Бу болла не бейм анна что кулак тюгет ну тут аре дивад но кантал сабутен и бекалор гуттиета. Чон татран ко дуд нахай чесири Он был на те, давай какие-то бухать, но что надо хура, ленкурим это дед. То я хотел им было на обед сегодня летом хура, то у нас им какой-то халан хура, там мукоти я, это депоне не на это кур дерги на курс дерги, они на монета, они на бартнором, бартн брола там где, он был на него. Сильберде бу ровно хилкет келе хоро бу бу хетто бесл ламбрам тугуда обокко ишу ён обокко хоро бара кутук болдум дия анан булларна я мандыгы гөлән хоро жаңго бу тугу келери хатын хоро ти мохо бутун сайда билен анды да тасылар хоро оны те манетта орм билен манетта хпполларна Мезгодный класс-то олимпийский резервный тросков он. Москва, я были колумбийские сирилы бупут, были он на Москва, он на Баденхау, он на Туаха, колумбийские гуляди на Хибби битры. Он был на том, на Рахана Бирсинена, республика Кунгулевета, я был на Тихотте. Он был на Ухала, он там, а к нему птиен, он на Хуру, как ты все равно, блин, ты. Хими собут, все герои. Он не гевит. Блин, как он на Сунасу. Он там, когда ты все было, мы были, ты Юрка, ты люди. Он это был Лохан, так я на это Тухтур Хуру, был. Он очень тут данный был, Хакаяна Барта, Тайланг, Бакову, Манна. Он бегает, как будто не на хайкюсир, просто пляхан, не пляхан, а там колуро, он был дал деньги на то, а там дойдло, как было, он на грасу, кенеку улохтово, кенеку еру проблемы, бегал, он на это идет. Он на это идет. Он там, он на этом администрации, это вообще так, это администрация, это мы манна холору бухи бибиран аргик тасирим он бир сылга ренда бибиде. Вот мы хабилас питим, он бир сылга туурон рукоапте. Холору анна бу бола куэлла, че бай он тото бола на кихилунган куддук, өрзид дөттурар. Он бола на улахан эфтерсиянстар калай жаннар бу айютта мит куэлэ биттен бу хабуттара. Это айи куэлэ дэн билим хабти, атта буппут. Он бола на бу икки стажиону обутам, бэм трахтардахун, онан нюлэн, почти отан нюлэн бу комплексон оддук. Хасидетон нок тарахтар гөлөр бу күнөн үлөйүнөн барайын. Э, тол тарахтар бар сугулетим уну. Хасидет акын дилдер уну. Күлөйт такмынын бирим күндөй ден бирим болуна Ульян, Ульяновскай ден. Бирим болу вазик Ульяновскай кун болу бирим болуна күндөй ден, күндөй ден. Олорун болуна кайырлары деп айталар уаттар. Хамдас көдү, о жоң хамдас төлүгүн дөй дилдер. Он главное хамнас батар, а то он не леди. Ты это он идет на хатам букуни. Бира кая бира нюча дивен. Он нючам, а я хапуристи вен, а тура тура касти. А жанара, он то на нам был на на лох без отказ не леди. Блин, был на мен. Мускул лямбарам бу талакка көстүм, тоолуя талагынан эң бир фигуралар. Колубу эки кылга мандык болор. Үч жылгар болгону уже бу буюмүдүттөн сиеттериңе манда уатан кетиретен баран бир сантиметр уатан баран манда тоба чороонун эне тою баратын оңорогон. Кырыян оңорогон. Кырыян. Онтон буланы туакка минус төрт беш градуска тоба барса сахарын улубутун кетекене турар. Мен бұл алоқ бұтатта талақ алоқ бәйті ұрады талақ дейін әйдіе бүтім. Қайдар қытағына қосы бідді ғайта мұз құрды кәдеге. Өтші түйер болағына қандық бағыр талаға маңның күрі көрі қарай әптақын. Маңның күрі әптақын. Қолымен маңның
Бесіз мағылып бұтым бағында баста, бәйім ағыламын, ұлдан оң тобы күріемін, бәйім кені бас білебіндемін, табып бұна күріен, бейін ол борды оңылдым, тойды оңылдым. Оны кені Наполеоненен баға ғанан күддік олардан ер, қайта күріен ағыны. Кені үйәт аққа тұрар әпте. Оны үйәттің бұстың ағыны алыратты үйінер, онтан үйәттің қасы оқы қырайдақына алыры барар. Алыры барар сәйгеті е үйінер әпте. Току бұл біліме күріяқын нәді әпте. Онтан оны үйтеқын бағы болдан әйкөй оғын күрейдақына бәйбәді тұқып болады ол бұл болалар. Интересіне бейді? Оны болдан әбілі сақа әрін маға хайына көлгас болан аға түргендік үйінер әбіт оны қойудық. Оны талағары бол бұтақ әйіне туақын ең қатын ең той бүтінде бар. Өксік өлік түхілгеті дейін әте комплекске үннеттен сұриятшы айымнеларынан мия оңықтар бағалары да дейі қолды бір? Әнді бұл кем Луиза Кулачкова деген, оны Слава Кулачков деген семьялар бағалар. Олар болланы бұл... Арағыта әллей мақтыра болы. Әллей деген атта. Сұриятшы әллей мақтыра болы. Әллей хені. Ол болланы бұл маңық туық тептегі материалтан бұл доңырымы маңық татынаран памәтік күдіңғыры бәйті айбыр. Оның бұл оқылыры бұл маңық памәтігі хүйбеттені тұруықтақтың, онында тақытын тұруық бұта. Оны бұл кене білі, ол бұл тәрі-тәрігі үлігіп олан кәргені білі, айдақай туа білі, документы, законы бартын білер, енденден ғыран әккәртен оланлар, білін президент, Путин президент ғыранынан бұңырайдалар. Оны оланы бұл білін анағын тәтерек Маңды көрі білген де жон болмай келелер. Дие кәрген етер, ханға жылға туақ үгестәк болады. Бары түмсерге болуы? Бары бірге? Әді түмсер әтебет. Оны бұлырын әме түмсер өппіт. Оны де өсі ұғу тәне тұруға қайын енді де. Тұғыр оннық тұрлар келе тұрып бұттыра. Оның болдағына олым дағына күстанына күрімді болған. Оның әбілленнер олар-олар. Қанды да таққықтар бұппаттар. Аны көлем болдағына ол Москва барды. Тейін бір түмсер бұттыр. Бір енен әрі сұлақтыр өтілер. Сенлерге нәне хаш өйді. Оруыны бір еді. Оғыларғы күраларға әйгізе сотоға хақыланындағы бұлуда? Оны тұқ күхім ол кетсаты өссі бізділігіне мен баран қалығын. Дегенен болағына үлері-үлері олар ол бұн мен майаттан ғуататы ғуататы таққан бағылайға көмелеуін. Бағылай онына же бағатын қоты үлелетін диханы хүджебін. Оны Онтық айықпыны оғылыры бәдірер тұттарам барым. Бұл ұстыруынна диаджа олар уақыттара дем болды. Оның мен бағылайға бара қалдым. Оғылыр бұтығыр бір дағаны түріпіп мұнияғы жоққа кем мүгілді бет. Оның да ол арай көріпіп первай кілағы бетерді, арай көріпіп сәткіз кілағы бетерді. Оның күнан бәдірі де ол бастан ұлы бәдірі, онтан кенеппет, Сашқа, кергені Марианна, көрілдергер кейреннер. Ені осқы оны бітерет. Оғы ұрық болдағына білі, нен керген тақал екпіне жонны бірі еталылар еті. Бұқан керген тақағын, маңны жарығын аңдығын дөген. Оны күхаммат әтім. Онтан арай хүйдбағағым тол бұтығар күджік тағаны диханатым. Сағыды бар арғында, оны хатыр бейдімен оғылымытты ке, үйін де құрды каналар, жарасы, оңылдар. Онтын осылы чайына бағылайы көрінде, үйерділер ағай, білгілі жұмытеме үйерділер ағай, ұсловиян ұрынны пері омайы, пері әкеретәрбі бұрағынек көңірінде. Оны білгі әйтжен, онтын бағылай мен кенінар профсоюз бірседәтілі, олығын бар тоқ бар, жонларын түмәр үлелерін бартын кене оңыры. Кене профсоюстар, жүй бағай төтелерді ақтарыген әмелі активын ойымайы әйтдер. Оның болғаны үнтірігін әй бағай. Селқос техника вешері дейін болға, музыка, от, көз. Ол оның күте баран үнкілі әтіп етеген аға. Онтан ордық үджен кейден бірдақ бітті. Онтан оғыларым арай еталдар. Мамайын, Нағаға қой өткерген таққы бүккінде. Бе ұлатыр бұтыр бар болағын дұғы. Болырын емін өттен оғылар күті нең көріем дейді. Оны жа хар бағала бұттыры. Білеген қос сен көрі олар дұғы десі. Успейден барыды.